Hola amigos y sean bienvenidos otra vez. Hoy vamos a escuchar otros sonidos que producen las criaturas de Trevor Henderson. Esta es la parte 6. Espero que les vaya a gustar este increíble video. Sin más que añadir, vayamos a escuchar algunos sonidos perturbadores que producen las criaturas de Trevor Henderson. Comenzamos. Las primeras criaturas que empiezan este listado son estas entidades, root figures, o las figuras de raíz. Son espectros de empleados que al parecer murieron en una fábrica. Más adelante voy a hablar sobre estas criaturas. La siguiente criatura es esta. Un extraño ser con una apariencia de bebé demoníaco. Baby es una criatura humanoide de color rosada que tiene una habilidad bastante peculiar para atraer a sus víctimas, de la cual no te gustaría saber cuál es, pero con tan solo escuchar el sonido ya te haces una idea. La próxima criatura es esta. Aquí tenemos a Skinwalker. Es una criatura que es una variante más o menos que se conoce de Big Charlie. El Skinwalker es una criatura bastante peligrosa. Se dice que esta criatura puede tratarse de The Lamb, solamente que obviamente no es el cordero. Etiquetas ignoren. La última criatura de esta lista es Smilwalker Ambassador. Es una criatura bastante enorme. Supuestamente puede que sea un titán, pero no lo es. Algunos llegarían a decir que Milwalker Ambassador es una criatura de la especie Siren Head, aunque no se sabe. Según su historia, Milwalker Ambassador pertenecía a una corporación de la cual esta era una empresa que se encargaba de promocionar cajas de leche. Mi lugar que era Ambassador pasaría de ser algo agradable a algo bastante peligroso y aterrador para los niños, ya que la criatura, cuando era una mascota de la compañía, causaba mucho terror. Amigos, espero que este asombroso video les haya gustado. No olviden que habrá más contenido como este en el canal. Nos vemos en la próxima. Adiós.